Это винт защиты. Крепление защиты, да? Ага. Бүгүҥҥү күн биһиэхэ үрдээх үөрүүлээх буолар. Беспилотные авиационные системы диэн проекка кыттаммыт саҥа кабинет арыйдыбыт. Ол курдук 12 оҕоҕо кружок, внеурочка, ону таһынан дополнительная информатика, ОБЗР, труд уроктарыгар туһанарга оборудование кэллэ. Оборудованиебыт барыта биһинэ отечественнай диэн буолла, Геоскан Пионер диэн. Кэннибитигэр көрөрбүт курдук оҕолор дроннары таҥары саҕалаатылар. Биир кэмҥэ 16 оҕону дьарыктыахпытын сөп. Дьарыкпытыгар буллаҕына эпитим курдук симулятортан саҕалыыбыт. Ону таһынан дроннарбытын чисто барытын оҕолор сөпкө таҥнахтарына, сөпкө пайкалаатахтарына дрон көтүтэргэ үөрэниэхтэрэ. Ону таһынан өссө биир дроннарбыт кэлиэхтээхтэр. Гоночные дроны диэн, ол гоночный дрон кэллэҕинэ, гоночная трасса оҥостоммут дроммутун көтүтүөхтээхпит.